¡Gigantes! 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 Por aquellos que allí ves, Sancho. Esos de los brazos blandos de casi dos leguas. Señor, con esos gigantes pienso entrar en batalla para quitarles a todos las vidas y con sus despojos comenzaremos a enriquecer. Señor, permítame que lo corrija. Aquellos no son gigantes, sino molinos de viento. No, Sancho, desengáñate. Señor, fieros y reales gigantes. ¡Molinos de viento! ¿Tienes miedo? Pues ponte a un lado, que yo voy a entrar con ellos en desigual batalla ahora mismo. ¡Son molinos de viento! Si ambos te desagradan. ¿Cómo has llegado hasta aquí? Dime, ¿y por qué? Los muros son altos y difíciles de escalar. Y te expones a morir siendo quien eres si alguno de mis parientes te sorprende. Con las alas del amor he franqueado estos muros. Que no hay cerco de piedra capaz de atacar. Pues el amor lo puede todo y a todo se atreve. De modo que tus parientes no cuentan para mí. Te asesinarán si te descubren. El manto de la noche le oculta a sus miradas. Pero si tú no me amas, déjales que me encuentren aquí. Es mejor perder la vida víctima de su odio a que se aplace mi muerte sin tener tu amor.
Ya he llegado demasiado lejos en esta aventura como para perder mi final. Muy bien, Nanjong. Entonces, mira. No me quites los ojos encima. Mira. ¿Qué le pasa? Deseado comenzar esta historia a la manera de los cuentos de hadas. Hubiera deseado decirles: había una vez un principito que habitaba un planeta apenas más grande que él y que tenía necesidad de un amigo. Y yo fui su amigo. Tan solo podría decirles que el principito jamás daba explicaciones ni contestaba mis preguntas, que poco a poco fui enterándome de algunas cosas. Que su planeta era muy pequeño, por ejemplo, apenas más grande que una casa y en donde siempre caían semillas de baobabs, los árboles más grandes del universo. Pude averiguar también que en su pequeño planeta vivían solamente él y una rosa.